Lakha 21 Borjan constituency angkang Dillai Joseph Terang Memorial Hall along Karbi Rong Asar Borjan Havar Amei lapen Reception Committee atum pen pherangke amei kephapon. Labangso amei along kachetongpon KRAA Borjan Havar Amei ameiphu Kehai Tokbi, dunmeiphu Harlongbi Kathar, chunbang Dorsing Hanse, rap chunbang Harni Taro, dihin chunbang Long Inghi, ingdeng nerkep KRAA ningkan esek ameipi Reception Committee ameiphu Nobin Terang, chunbang Nobin Rongpi lapen klemrapet rong asar atum chetongpon. Dillai Mini Stadium along Aru achiklo niphai 19 lapen 20 arni KRAA ningkan esek ameipi kebiji alam do, bonta isi hini akesung kedokok ajok bangso arni kehot ateng bipon un-edetlo, lasi non puthot bangso Aru achiklo niphai 29 lapen 30 arnisi KRAA ningkan esek ameipi ke bipon thupo puta Reception Committee ameiphu Nobin Terang pen pherangke amei kephapon along ningjepon. Karbi Rong Asar Amei tiripi kepathikpon ateng pen Aru achiklo niphai 29 lapen 30 arni abangke rong along chojun choku lapen pangri pangdon lapen kaprek kaprek ason do-an ta klempon pedet nangpo, athe Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong Rong Asar lapen Servan kep bangphu do-an labangso arni chetong sarsi ardi chipipon nangpo lapen thang kasiksak ave mate ave lipute Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sitame nangchetongdunji puta Karbi Rong Asar Amei Borjan Havar Amei ameiphu Kehai Tokbi pen than pachinipon. Jangmi 26 arni dak ningkan esek amei ni nerkep angdeng Karbi Rong Asar Amei ni sengponlo, 26, 26 arni. Halaso ahut nelitum nangpachini ateng ke non Aru 19 lapen 20 arnisi kepadoji pu chisik alamthe panaklo. Nelitum ladak non ke kechokche, kechokche kali, kelele, kepekle, katikup ison sonni do apotsi Aru achiklo 20, tarik 19 pen 20 padun-edetlo. Lasi non KRA tiripi amei pen alam kelongpon ke non kevangji Aru achiklo 29 lapen 30 arnisi pedunpon. Halabangso arni mate 29 lapen 30, niphai 30 Aru achiklo halaso jitu ameipi kedoji ahut abangke jok arong sitame la nini arni abangke chojun choku le do, pangri pangdon le do, ba sonsuri atham do sita ilitum klempon pedet ba ilitum halaso arni abangke klempedet tinggi nangpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.